Napchap dagiti mapapati kataktakawin ni Bornok saan nga nakarehistro iti Land Transportation Office dagitoy. Inaramid nga rod dagiti mga itortorong tilinteg iti syudad Tibigan may sa barangay certificate nga naggapo iti barangay captain iti lugar da ngawang paneknek nga isuda iti kumbagi iti motor tapno may subli kanyada iti natakaw nga chapchap da. Puanen iti papan pinagkama nga insigida iti biktima iti nakaduty nga kapulisan iti mismo nga barangay 1 Bigan City amanagan iti Police Officer 1 Beltran Lianes kinuyog gordi PO 1 Lianes iti biktima nga napan iti police station iti syudad Tibigan tapno mapan na ireklamo iti masuspetsa ni Bornok. Di agarok alas 12 taon daw sa parking area tunik ti Pastor Center Sir Marsaraka sa Nueva Segovia Street Barangay 1 ti syudad Bigan City. Sakbay nga makarwar kay makadayo ti suspect tunik na ti motorsiklo sir. Tanagsabat kami idi mapan ko kumalayan pinagparkingan na tagawid at kumaingapan mangal daw. Inalas kong pasardingin ngayong dagos nga pinataray jay motorsiklo kaya hindi makarwar sa jay compound ti palasyo pinasiwet nan nga nagtrong tilaw ti Nueva Segovia Street kalpasan sa ti palasyo kaya nagreport na ti Puerto Policia kalpasan na kaya inparti suspect. Adda sir, karagturong kami kadagiti pulis di barangay 3 ti syudad Tibigan kaya agpaamyanan kami ng itak ng motorsiklo madumapay laing saksakayat ti lalaki nga nang takaw ket sumurek kuman ti may isang balay nga dati dayat kalsada iso nga itudok nga iso dayjay jay motor ko ket may lasing ko ti jay lalaki nga iso tinangtaray jay motor ko. Well sir, dagos ngayon nala da jay opisina da agraman jay motor nga nagsakayan na ket iti kalpasan may check motor number ng G 102940 may lasing ko nga iso dayjay jay motor ko. When sir, may lasing ko la unay nga iso jay lalaki nga nakita nga nang sakay kinang takaw ti motor ko ket nang muwak nga isuna na Antonio Aureliano ER Cancer Akaborno. Adda sir, hindi saan nagbayag kit nagadon dagiti na recover dagiti pulis nga nadumduma nga klaseng motorsiklo nga tinakaw ti suspetsa. Nagturong iti police file iti Bureau of Jail, Management and Penology, Bigan City. Tapno mapan alian iti panik iti maitutudo nga mananakaw iti motor. Amanagan ti Antonio Aureliano alias Bornok. Kita nga kinayat namit tinagsaod isang wanan ti kamera. Kaya kita nga binisa-binsana dagiti kapadasan na iti unig iti pagbaludan. Sipod di kadak iti sir. Adumit iti nak nga sorsoro nga sila pinagtrabaho iti panggap ti Kalikalesa, pinagaraming dan ti Parol. Kita dapat aldaw nga pami Pirag Santo Rosario kada Domingo, kada misa mi ken first Friday of the month ada maramid nga misa mi sir. Inak nga panakkel ko mga nakararamiden to net may papanit inak Pirag Santo Rosario. May share kon tomet digiti kakabsat ko tarwar pinak kinagal itoy. Iti may papanti sa ti apo. Kaya saan to lang nga digiti isorsoro iti padang nga tao tarwar. Yung ti pinagaramida iti panggap iti Kalesa, kas iti Parol. Di man lang iti may share iti kakapsat ko iti tarwar. Iti nakmet nakapanunutan sir. Iti kayat kumet iti talagang agbalbaliwen ta amukon iti rigat iti kaysa nga balod. Nabayagak nga nagtotoo ka talaga. So nga balbalyakon iti kasla aramid ko di tarwar. So nga may kariket net kinapon nga balbaliwakon iti ugali ko. Kasi iti panagaramid ti Kalesa ken Parol sir. Takkel iti katulungak dayta nga banag sir. Sa may pahay ko pa iti pamilya iti daduma pa nga masapulak ito. Nung may sumaronggar di kita kapsat ko payak met isoda ti isang kabasit. Di kita daduma met ni pahay ko met iti bagikon nga para gasto second iti pagbaludan sir. Diyak pala nga sigurado sir tinak para karwar ta kasla may laplapayag met ten kanya kun nga iti kasok sir na pa-dismiss aminen.
Pinadas iti police files nga leen iti makuna iti maysa nga natakawan nga may sapi nga nagreklamo kini Burnok ngem saan na kayat nga nagsao ken mainaganan ngem dita nga nakunana nga taktaklang kanyana iti aatendar na iti panagdengeg iti kaso iti korte iti importante ken kuana ket na isublin iti motor ang natakawan ken kuana. Iti pinagsubli ti police files para iti may katlo ken maudi apaset iti programa tayo. Intay amen no anya nga kaso iti naisampa kontra kini Burnok. Babaen ken ni Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr., Officer in Charge, Chief of Police iti Siyudad Tibigan. Ken iti pinagipatpatang kini Jail Senior Inspector Adorante Gonzalo, Bigan City Warden.